Nii, nüüd tuleb siit välja, jah? Jah. Ja siis on see laud. Okei. Aa, seal oli siinke hea süsteem. Üles läheb vähe. Nüüd tuleb siia vähe. Noh, ja kuhu ta nüüd läheb? Tuleb sealt poolt välja vähe. See. Kubatab. Nüüd ta toob seda suurt palki seal. See läheb metsa taha jälle või? Hakkab lõpp vähe. See viimane vähe.